Diyos maray na aga giraray po sa indo mga tugang. Ngunyan po, nasa ika-14 Domingo na kitanin taon. Ang tema, ang kahadean ng Diyos. Ang selebrasyon kan liturhiya ngunyan, nagpapahayag na ang kahadean ng Diyos, iyo ang presensya kan tunay na pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Ang presensya kan kristyanong pagkamuot, iyo ang madarasatuya sa mamurawayon na kahadean. Ipamibinyato sa selebrasyon kan Eucharistia na magdanay sa satuyang mga puso ang kahadean ng Diyos, ang presensya kan tunay na pagkamuot. Ang satupong Santa Misa ngunyan, panginginota kan sa itong ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Hindi mo sinabihan na mag-CD. Buratit. Na daing makakaagaw, kundi ka uyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Bungangin pagtiripon, ni mga magdurugang sa imong harong. Pagtubod yamo lugod magrarong, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagirondo, kanti pa sa liwanag kan tataramon. Paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon.
kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganing pagpakilaban, kan hawak asin, kan dugo na atang, pagkamuot nga mo, lugod, makalubo, ikaan menon, nagamo sa mo. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka na Ama, sin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro ka na Espiritu Santo, mapasa indog abos. Asin sa imong espiritu. Matugang kita gabos sa mga binunyagan, may misyon nagagampanan, digdi sa kinaban. Sosog sa pangapudan sa tuya ni Kristo. Sa espesyal, asin espesipikong paagi, ngunyan aldaw sa tuyang masasaksihan, ang pag-ako kan sutana,
kan inihing satuyang kinseng mga nagmamuot na maglingkod sa kagurangnan bilang mga akulito kan satuyang simbahan. Satuyang ipamibi na lugod biyayaan ng kagurangnan sa indang pangapunan na ini, asin magdara ini sa kapanoan sa indang buhay, siring sa ibang mga bukasyon na kung sayin inaapod ang lambang saro sa satuya. Matugang tangani magkanik kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, satuyang rumdumon ang satuyang makasalan, asin pagsulsulan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kanangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka. Kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buon. Ginoo maumika, rinorokyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Nagtula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos madeng langit nun, Diyos amang makakamay. Kagurangnan aking buktong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, podero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, magtuaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nurog kaalangkaw. Su Kristo kaiba ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, nahuli kang kapakumbabaan kan sa imong aki. Binangon mo, anapadungkal na kinaban, sa imong mga paratubod. Tawan ng banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa karipnaning kasalan. Gibuhon mong makinabang, kandanay na kaugmahan. Huli kay Jesu-Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos agabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An banwaan nin Diyos nagkamit nin katalingkasan matapos na sindanagin uripon sa Babylonia. Ipinahayag ni Propeta Isaías na dapat ining ikaugma. Yaon an kaugmahan alagad kaipuhan man ang danay na pagsabuhay kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi ning kagurangnan, makipag-ugma kamo sa iya, kamo gabos na may pagkamot sa iya. Makipag-ugma kamo sa iya, kamo gabos na nagmumundo huli sa iya. Tangani na kamo mapasuso, asin mabasog sa iyang daghan, na nakararanga, tangani na kamo, maugmang painumon sa iyang daghan na mamurawayon. Sabi panin kagurangnan, ngunyan sa iya, ipapadara ko ang katuninungan na nagbubulos siring sa salog, asin ang kayamanan nin mga banwaan, siring sa burabod na nagbubukal-bukal. Sa iyang daghan, ang mga nagsususo, dadarahon, asin sa iyang aalingon. Siring sa aki, na rinaranga kan sa iyang ina, rarangahon ko kamo. Asin rarangahon kamo kan Jerusalem. Kun ini mahiling nindo, maugma ang puso nindo, asin ang mga tulang nindo, matalubo, siring sa duot. Sa iyang mga surugoon, ipapahiling nin kagurangnan an sa iyang kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An simbag po kan gabos, an bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Ang bilog na ginaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaumawan. Bilog na kinaban, mag-ugmang mag-awit sa Diyos, mag-awit sa kamurawayan nin sa iyang ngaran. Itao sa iya ang mamurawayon na kaumawan, sabihon sa Diyos, makangalas ang sa imong mga gibo. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Sa atubang mo, masamba ang bilog na kinaban, maawit sa imo, maawit sa imong ngaran, madya, asinhil nga ang mga gibo nin Diyos, makangalas ang sa iyang mga gibo sa mga tao. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Madya asindangugan nindo na natatakot sa Diyos. Sasabihon ko ang ginibo niya sa sakong kalag. Pagumaw ng Diyos, huli taday niya isinikwal ang sakong pamibi. Day niya isinayuma sako
an sa iyang pagkamuot. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos, awit nin kaugmahan. Si San Pablo uminagi sa kadakol na kadifisilan sa iyang pag-utogan sa iyang misyon. Alagad da inagluyaan sa iyang buot sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Day ako ibang ipinagpapaabaw-abaw, kundi ang krus ni Hesukristo na sa tong kagurangnan. Huli sa iya, ang kinaban, ipinako sa ko, asin ako ipinako sa kinaban. Daing halaga na ang tao, sirkonsidaron o dai. Ang mahalaga, iyon na siya maging bagong linalang. Katininongan asin pagkaherak, para sa gabos na nagsusunod kaini, asin man para sa Israel nin Diyos. Sa kataposan, dainan nin mataong karibokan sa sakuyang buhay. Huli tadara ko sa sakong hawak ang mga tanda ni Jesus. Mga tugang, ang biyaya ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, mapasaindo. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangan mapasaindo. Sinsa sa imong Espiritu. Ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosok ki San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangan. Pagkatapos kaini, 70 may duwa pang mga disipulos pinili ning kagurangnan asin pinaenot duwa-duwa sa gabos na banwa asin baryo na sa iyang padudumanan. Asin nagsabi sa inda, anaanihon kadakol, alagad an paraani kadikit. Kaya agado nindo sa kagsadiri na magpadara nin mga paraani sa aanihon. Lakaw, sinusugo ko kamo bilang karnero sa tahaw nin mga lobo. Day magdara nin bulsa, ni supot, ni sandalyas. Day maguntok sa pagtaong galang sa kisayman sa dalan. Paglaog sa harong, inian sabihon nindo, mapahasarong na ini an katuninongan. Kunduman igwanin taong matuninong, mapapasaiyaan katuninungan, nasa indang minamaot. Alagad kundai, mabalik sa saindo, mansana. Magpawalat kamo sa harong na iyan, kakanon, asin inumon, kung ano an yaon, hulita ang nagpapatandan, maninigong tandanan, dai magpaburbalyo nin harong,
kun kamo maglaog sa sarong banwa asin marhay na pag-ako sa Indo. Kakanon kun ano an ipakakan sa Indo. Bulungon an mga naghehelang asin sabihon nindo, haranina an kahadean nin Dios. Kun paglaog nindo sa sarong banwa, day kamo akuon. Lumuwas kamo sa mga tinampo asin sabihon nindo, sagkod na alpog, an alpog kan banwa na makadukot sa samong bitis, sa muyang pinapalpag para sa Indo. Minsan siring dapat nindong maaraman na haranina an kahadean ni Diyos. Totoong sinasabi ko sa Indo, an aldaw na iyan, urog na magian para sa Sodoma, kay para sa banwaan na iyan. An 70 may duwa nagpuli na maugma, asi nagsabi, kagurangnan sagkod an mga demonyo nagahanap sa mo, nagpasakop sa mo hulikan sa imong ngaran. Sinimbag sinda ni Jesus, nahiling ko si Satanas nahulog hali sa itaas, siring sa kikilat. Hilnga, tinawan ko kamo ning kapangyarihan sa pagbantay sa mga halas, mga umang, asin sa bilog na hukbo kan kaiwal. Dainin anuman na makakatao nin karatan sa Indo. Alagad, daing gayo nindo ipag-ugma an mga espiritu na nagpapasakop sa Indo. Ipag-ugma nindo na an sa indong mga ngaran na susurat sa langit. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo. Matukaw po para sa homilya. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Hanggang sa mga panahon po niya tuungon yan, pun pa kan pagkatapos kan pagselebrar kan ikaduang Konsilyo Vaticano kang 1965, igwapang kaisipan ang kadaklan ng mga tao na ang misyon nin simbahan, misyon sana kan mga naglaog sa buhay konsagrado o buhay reliyoso. Yaon ang kaisipan ng mga padi, obispo, diakono, an may misyon sana sa simbahan. Alagad sa paagikan ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog ngunya na Domingo, si Jesus nagsubol bako lang ning 12 mga apostoles, kundi nagsubol ning 72 na disipulos. Ang ebanghelyo po na sa tuyang nahinanyog gikan sa ebanghelyo ni San Lucas. Asin si San Lucas nagsasaysay mapapadapit sa pagsugo kang 12 mga apostoles, and at the same time yaon man sa iyang ebanghelyo ang pagsubol kang 72 na mga disipulos. Bagay na mayo po yan sa ibang mga ebanghelista, arug baga ki San Mateo. In fact, sabi ni San Mateo, yaon sa ebanghelyo ni San Mateo, ang ebanghelyo na nagsasabi na kung saan si Jesus nagsabi na ako sinugo lamang sa banwaan, sa mga nawawarang banwaan. I'm just sent to the lost tribe of Israel. Na ako isinugo lamang sa mga banwaan nin Israel. Pero kung hilingin tabo sa ebanghelyo ni San Lucas, mas mahiwas ang pangapudan. As in, ano ang kahalagahan kang numerong 72? As in, ano ang kahulugan kayan? Ang 70 nagre-representar kan mga tribo kang
Israel o kan mga banwaan in Israel. So mas mahiwas na pag-apod ang ginigibo ning kagurangnan. Asin kung sa tuyang tatawanin masararom na kahulugan, ini nagpapasabot sa satuya na gabos kita na mga binunyagan, inaapod na magpartisipar sa buhay kang simbahan. Sa anuman na paagi, kadakol pong ministeryo, ang simbahan na pwede niya tong laugan. Saan kaya kita malaugdan? Sa mga ministeryong iyan kang simbahan. Namumutan na matugang, although ang satuyang parokya, haloy ng parokya, saro sa apat na pinaka-enot na parokya, digdi sa Bicolandia. Masalangkaw po ang pangapudan para sa satuya. Masalangkaw ang obligasyon na ipinapataw sa satuya. Asin, linalauman na kita maging mga missionary church. Simbahan na naglalakbay, nagmimisyon na, bako lang nagpupuon na dapat nagmimisyon na. Alagad, paano niya to daw ma-assess ang lebelo kan sa tuyang pagmimisyon ngunyan. Although, igwa pong nagkapira na nagsimbag sa pangapudan na iyaning kagurangnan, bilang padi, bilang religyoso, alagad, kulang pa po yan. Sabi nga ni sa Ebanghelyo, the harvest is great, but the laborers are few. Paano po mangyayari ang pagsisimbag? Siyempre, sa kadaklan, bakong ura-urada, bakong tulos-tulos. Although that's ideal, because kang inapod nga ni si San Andres sa Simon, tulos-tulos na binayaan nindaan sa indang trabaho, nin pagsisira, asin tulos na nagsunod kay Jesus. Maski da isinda sigurado kang konsekwensya, kan sa indang dudumanan. Oh, that's a very radical response of Jesus. Pero, siyempre, kaipuhan ang paghahanda. At least sa panahon niya tuon yan, daita maisasantabi ang kalagahan kan paghahanda sa pagsimbag ning kagurangnan. Not siyempre, nagpupuon yan sa paghahanda na ginigibo niya to sa pamilya. Oh? Kunbot niya to na sa tuyang mga aki maging tunay o mga nagsisimbag sa pangapudan ning kagurangnan, dapat ihanda ta sinda. Sa paanong paagi? Sa paagi pang kan pagtutukdo kan mga bagay sa mahal na Diyos. Sa paagi kang katikesis. Oh? Ang mga digdi po sa tuyang parokya lately, pinagtipon ko po ang mga education ministries kan sa tuyang parokya asin kan mga barangay. Tinipon ko po itong mga education ministers kan barangay. Because nahiling ko po ang realidad na kulang ang katikesis na ginigibo niya to sa barangay. May mga barangay po na mayo ning katikista. Tapos ang eskwelahan, dikit man ang panahon na allotted sa satuya pagkatikesis. As in, itinataong oras, minsan itong very unholy hour, like 11 o 12 to 1 o 1 to 2. So halos ang mga aki, dahil man talaga inda ko sana kung may nakuko ang kaaraman sa katikesis. Oh? So, challenge, bako lang pong concern iyan kan padi nindo, kundi concern po niya to gabos iyan. Kaya ako po nagpo-propose kan chapel-based catechesis sa mga barangay. Dapat magkaigwa po kita ning catechesis sa mga barangay. Daita po pagpabayaan nan mga aki magtalubo na mayong pagkaaram
sa mahal na Diyos. Later on, we will all regret because daita naturoan ang satuyang mga aki mapapadapit sa mahal na Diyos. Kaya enot, nag-iimbitar po ako na mag-enroll o magpalista po si mga willing po na maging katikista with your little background, dahil man kay puhan na may doctorate ka mo tangani na magkatikista. Iyo po. So, igwa po kita ng initial orientation seminar para sa mga buot maging katikista. Siyempre si mga huben, mga dawa mahuben, basta willing, may kapasidad, pwede pong maging katikista. Narurumduman ko po, as in day ko, paulit-ulit ko pong pinagbabanggit, na kang grade 5 kami, ang nagkakatikisi sa muya mga high school lang. Mga high school. Mga tao na simple ang karaman sa simbahan, manunugod sa mahal na Diyos, pero willing na magtukdo. So, dakulang bagay, as in, sa muyang ginigurumdum yang simpleng pagtukdo sa muya, mapapadapit sa mahal na Diyos. 30 minutes to 1 hour, dakulang bagay na maako kan sa tuyang mga aki. As imbes na pabayaan niya to sinda, na ang mag-educate sa inda, iyoan ang social media. So, iyan ang sarong bagay. As in, obligasyon po niya to iyan. Ikadua po, na ang mga magurang, isubol po nindoan sa indong aki na magkatikisi. Siyempre po may mga financial implications ni kulang po ang satuyang pundo para sa katikisi sa bilang kan mga aki, estudyante. As in, ang satuyang archdiocese igwa po ning module na pinag-aandaman. Kaya i-enroll ta po ang mga aki sa katikisi sa barangay, and then babaklan po sindaning module. So, in a year, siguro 100 pesos, pero good for 1 year po yan na gagamito na module para sa mga maakian sa pagkatikesis. So, iyan ang initial program po niya to sa katikesis. Now, kung ini sa tuyang mga aki, may mga initial na pagkaaram sa mahal na Diyos. Dahil po kita mangalas na one day, ang sa indong aki, buot maglingkod sa simbahan. Arog kang mga aking ini, kung sa inahali ang inspirasyon na nakaisip sinda na magserbi digdi sa simbahan. So dakulang grasya na nagmauot sinda na maglingkod sa simbahan sa indang murang edad. Kaya uya sinda ngunyan sa tuyang i-investituran. Who knows, baka iba sa inda later on mag-isip na maglaog sa seminaryo, digdi po sa tuyang parokya, may tulusan na pasana kitang seminarista, dakulaan sa tuyang parokya, pero dikit an sa tuyang seminarista. Siyempre kay puhan madagdagan itong mga nagsiserbi. Habutan na mangyari na umabot ang aldaw na mayo nang nagsiselebrar nin Santa Misa, mayo nang nagpapahayag kan mahal na Diyos, ninhulita kan sa tuyang kapabayaan sa ngaranin pagtubod. Pero po, inisarong serious na obligasyon niya to bilang mga Kristiyano. Bako lang po ang mga padi, kundi kita gabos na mga binunyagan, may papel na gagampanan sa pagbabalangibog kan tataramonin mahal na Diyos, sa pagpalakop kan karahayanin mahal na Diyos, kan ibanghelyo, kan marhay na bareta sa gabos na lugar sa kinaaban. So, yaon ang satuyang pagmauot na ang gabos makamidbid sa mahal na Diyos. Asin iyan po, magigibota sa simpleng mga paagi, enot sa magpuon sa satuyang pamilya, sa tuyang mga komunidad, sa tuyang mga kaakian. Kaya bilang parte pa po kang sa tuyang programa digdi sa parokya,
yaon man diyan ang pagbubukastakan mga saradit na Kristiyanong komunidad. Ang hinahalat ko na lang po, iyo ang sa indong kasimbagan, asin ang sa indong willingness na magpartisipar, magbali sa mga saradit na Kristiyanong komunidad, magpamibi, mag-adal kang banal na tataramonin mahal na Diyos, magsabuhay, asin magpahayag ka na mga kamautan ng kagurangnan para sa tuya. Bako pong pasil ang pagsunod sa kagurangnan bilang mga disipulos, katunayan kadakul na hinahagad ang ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog mo niyan. Oh? Kita, sabi ni Jesus sa ebanghelyo, garo kita itong mga tao na magmimisyon, na kita sinusugo bilang mga karnero sa tahaw nin mga lobo. Ibig sabihin ba kung walk in the park ang trabaho na iniatang sa tuya ning kagurangnan? In fact, sinasabi sa to, dahil magdaranin anuman itong mga security blankets ta. Oh? Bakung komportable ang buhay na dudumananta. In fact, dai mag-untok sa pagtaunggalang sa kisayman. Meaning to say, ang priority, mas prioridad niya to ang pagsulong kan misyon ng kagurangnan. Oh? So, sa tuyang mga misyon na lalaugan, bako gabos tuninong. In fact, alagad kita ang dapat magdarakang katuninongan. Alagad, bakong mamundong trabaho po ini. Dawa may kasakitan, maugma pong trabaho po yan. Susog sa Ebanghelyo, ining 72 na inapod ning kagurangnan, kan sinda magbalik, sabi ninda, kagurangnan, sagkod ang mga demonyo, nagpasakop sa mo, huli kan sa imong ngaran. Alagad sabi ni Jesus, nahiling ko yan, na nahulog nga ni si Satanas, siring sa kikilat. Sabi niya, alagad, masabi ng kagurangnan, mas maugma ka mo, denggayo nindo ipag-ugma ang mga espiritu na nagpapasakop sa indo. Alagad an ipag-ugma nindo sa pagibo ka ini, iyon ang sa indong ngaran nasusurat sa langit. Iyan ang kaugmahan nin sarong disipulo na nagsisimbag sa pangapudan ning kagurangnan. Ang kaugmahan ta sa pagsimbag sa kagurangnan, yaon sa kasiguruhan na ang satuyang pangaran nakasurat sa langit. Sana po mga tugang, di kita magduwa-duwa na magsimbag sa pangapudan ng kagurangnan. Siguro gabos man kita nagmamauot na makalaog sa kalangitan, na sa paglaog niyato duman sa kalangitan may sasabuton kita ninhulita yaon ang satuyang pangaran duman nakatala sa libro ni San Pedro, asin sasabihon sa satuya, magdagos ka, uyan sa imong pangaran, magugma, asin magtukaw sa kaiba ning kagurangnan, sa bangkete ning kagurangnan sa kalangitan. Amen. Isusunod po niya to ang rito sa pagsuulot kan sotanilias sa mga bagong sakristan digdi sa satuyang parokya. An mga sakristan iyo ang mga piniling aki na maglingkod sa altar nin kagurangnan, sinda na nagsimbag sa pangapodan kan kagurangnan, papagdanayon lugod sinda sa grasya kan mahal na Diyos sa paglingkod sa altar nin pagkamuot. Ngunyan, papanginotan kan sa indang ginagalangan na outgoing president kan mga akolito digdi sa satuyang parokya na si Brother Jabez Allen Aliston, ang pagpamidbid sa to kan mga aking maako kan mga sotanilias. Reverendo Padre Albert S. Orillo, an sa tong namomotan asin ginagalangan na kura paroko
digdi sa satuyang parokya. Banwaan nin Dios, buot ko pong ipresentar sa indo ang mga aki, na buot mag-ako kan mga satanilyas, asin mawot na maglingkod sa altar, bilang mga sakristan kan satuyang simbahan. Apolinario Ezekiel A. Aki ni Mr. and Mrs. Edison Apolinario Sr. asin Mrs. Jane Abanes, na taga Barangay Bustrak, Nabwa. Bergonya Zeus Emmanuel P. Aki ni Mr. Rogelio Bergonya asin Mrs. Rachel Pasiona, na taga Barangay Santiago Yang, Nabwa. Kabotahe Joare Van T. Aki ni Miss Karen Tuyay, na taga Barangay Santiago Yang, Nabwa. Cambiado Dominic B. Aki ni Mr. Michael Cambiado asin Mrs. Maria Mia Brina, na taga Barangay San Nicolas, Nabwa. Selahe Gilbert M. Aki ni Mr. Herbert Selahe asin Mrs. Gemaline Morales, na taga Barangay Inapatan, Nabwa. Desquitado John Michael R. Aki ni Mr. Norman Desquitado asin Mrs. Maria Socorro Desquitado, na taga Barangay San Jose, Nabwa. Folyoso Hydrich O. Aki ni Mr. Rolando Folyoso asin Mrs. Menen Ortega, na taga Barangay Santiago Yang, Nabwa. Hugo John Rovic B. Aki ni Mr. Romeo Hugo asin Mrs. Lourdes Bergonya, na taga Barangay Santiago Yang, Nabwa. Malonggayon Alexander P. asin Malonggayon Gabriel Angelo P. Mga aki ninda Mr. Arnel Malonggayon asin Mrs. Sarah Jane Portugues, na taga Barangay San Juan, Nabwa. Molina Patrick J. Marby. Aki ni Mr. Arnel Malonggayon, Mr. Pablo Molina asin Mrs. Jackie Lou Banikid, na taga Barangay San Esteban, Nabwa. Opeñano Francis Jaden B. Aki ni Mr. Lito Opeñano asin Mrs. Mary Grace Bailon, na taga Barangay Santa Lucia, Nabwa. Ortega Mark Yael M. Aki ni Mr. Windel Ortega asin Mrs. Lorelita Molina, na taga Barangay San Esteban, Nabwa. Parma Timoteo Miguel B. Aki ni Mrs. Maricel Parma, na taga Barangay Santiago Old, Nabwa. Asin Salvino Johnny Belsi. Aki ni Mr. Belmer Salvino asin Mrs. Euphemia Cutay, na taga Barangay Santa Barbara, Nabwa. Ano manunigyo daw sinda na maging mga sakristan na maglilingkod sa altar ng kagurangnan? Susog sa saindang kamauotan na magserbi sa simbahan, asin susog sa maninigong formasyon na saindang inagihan. Sinda maninigo na masutanahan asin maging mga sakristan kan sa tuyang simbahan, an parokya kan mahal na Santa Cruz. Isusunod po niya tungunyan ang pag-ako kan mga bagong sakristan kan sa tuyang parokya. Ang ministeryong sa indang aakoon, tanda kan sa indang katungdan asin dignidad, bilang mga biniling mga aki na maging tagapaglingkod sa altar nin sa tong kagurangnan, ipamibi man yato na lugod magampananindan sa indang mga katungdan sa satong parokya, komunidad asin sa kada pagselebrar kan liturhiya. Namumutan kong mga aki, ang Diyos inapod kamo ni Diyos na magpahayag kan sa indong kamauutan na magindayupot sa ministeryong sa indong pinili. An sa indong presensya ngunyan,
Minapahayag kan sa indong kamabutan na mag-ako kang katungdan na maglingkod sa altar ng Diyos bilang mga sakristan kan sa tuyang parokya, asin andam sa pagtabang sa tong simbahan, asin makataonin marhay na arugan sa tong kapwa. Magsimbag sa lambang paghapot. Ano nasasabutan nindo ini? Kusog-kusog. Handa kamo na idusay ang sa indong panahon asin sa diri sa paglingkod na ini bilang mga sakristan kan sa tuyang parokya. Nangangako kamo na sa ministeryong ini sa indong ibabalangibog ang tataramon ning kagurangnan sa paagi kan pagsaksi asin pagsabuhay kan sa iyang mga tugon asin kabutan. Ngunyan, nasa indong pinahayag ang sa indong kamabutan na makapaglingkod sa satuyang kagurangnan, tawan lugod kamunin amang langit nun, kan mga biyaya asin balaog kan Espiritu Santo, sa paagi kan mga pamibi asin pagkamot ni Kristo, tangani kamo makapaglingkod na maninigo sa sayang atubang, asin makapagbalangibog kan sayang tataramon. Bendisyonan kamo kinin Diyos Ama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Isusunod na po niyato ang pagbendisyon kan mga sutanilyas. Matindog ang gabos para sa pagbendisyon kan mga gubing sa liturhiya kan mga akolito. Ang tabang sa to, yaon sangaran kan kagurangnan, Nakagibo kan langit asin daga. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mamibi kita, maugay na Ama, binot mo, nagamitan ang mga bagay na inita nga ni magsimbolo kan sa imong presensya. Inahagad niya mo, napakabanulon mo ining mga sutanilya bilang mga tanda nagagamiton kan sa imong maaki sa paglingkod sa imong altar. Lugod sa paggamit ninda kaini, makapagdulot sinda nin magkakanigong paglingkod sa imong atubang. Inihinagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa sayang pagkamot asin pagkaherak, bendisyonan lugod ning kagurangnan asin pagkabanol ining sa inyong mga krusipiho, tanganing sa oral daw nindo pagkabuhay, di kamo makaraot kundi makatabang sa kapwa, sagod na makamtan nindo ang buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan ang mga bagong akolito, mapasiring sa altar asin hahagadon ang sa indang mga sutanilya sa satuyang kuraparoko. Asin pakahagad kan sa indang mga gubing, isusulot ini kan sa indang mga magurang. Ezekiel, gamitan ang banal na gubing na ini, na iguanin dignidad, asin maninigo sa altar ni Diyos. Jesus,
Gamita ang banal na gubing na ini na iguan ng digning asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Evan Juare, gamita ang banal na gubing na ini sa iguan ng digning asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Nick, gamitan banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo ng Diyos. Amen. Gilbert, gamitan banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Michael, gamitan ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Hydrick, gamitan ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. John Robic, gamitan ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Alexander, gamitan ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Gabriel, gamitan ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Patrick, gamitan ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Amen. Jade, gamita ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Mark Yael, gamita ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Timoteo Miguel, gamita ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen. Johnny Bell, gamita ang banal na gubing na ini na iguan ng dignidad asin maninigo sa altar ng Diyos. Amen.
Wanindo ang krus asin ilaw ni Kristo na nagapod sa indo sa kabanalan. Papagdanayon lugod kamo sa iyang grasya asin papagkanion kamo bilang mga aki ni Dios. Panuan ng Diyos, pamibinyat ang mga aki na pinili ng Diyos na maglingkod sa iyang lamesa ng buhay at pagkamot, danay lugod sindang magindayupot sa paglingkod sa mahal na Diyos. Bilang pag-ako sa inda asin bilang mga bagong sakristan kan sa tong parokya, taptapan po niya to ining mga bago niya tong mga sakristan. So congratulations. Matidog ang gabos, pahayag ta na po ang pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking buktong niya. Kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, mundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubo, huminilig sa mga gadan. Kani katulungan na buhay liwat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuhod ang Diyos amang makakamhan, haleduman mabalik sa pagtutup, sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa
banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Mamibig kita sa kagurangnan nin ani, asin mag-arang sa iya kan mga pangangaipo kan simbahan, asin kan kinaban. An sa tong simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na paratubod kan simbahan. Makasabot na sinda, inaapod kan Diyos, na magpalakop kan sa iyang kahadean nin katuninongan sa kinaban. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, urog niya tong mapahalagahan ang pangapodan na magharubay kan marahay na bareta sa satuyang mga kataraid. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paraoma na naglalapigot sa pagoma, mawarasan nin marahay na panahon, asin masaganang ani. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga nasasakitan sa buhay. Makasabot na ang Diyos, nagmakulog sa inda, huli kan pagmangno kan sa indang mga pamilya. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkamot asin pakipagkatuod sa buhay, kan mga gadan, mamurak sa buhay na daing kasagkoran. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninungan nin sa tuyang puso, hagadan ta sa kagurangnan, ang sa tuya pang ibang mga personal na kahagadan. Langit no na Ama, tabangin kaming maugmang makira sa gibo nin pagpalakop kan sa imong ibanghelyo, sa halimbawa nyamo sa buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot kan mga atang.
Matindog po. ang pag-ibig mo. Ang lahat ay tatalikdan ko. Pagpamibi ka matugang tanganan sa kuwasin sa idong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyataw asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdaras sa mo araw-aldaw sa gawin ni langit no na buhay, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadana asin minsan sa ayon, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kay bakang gabos na Angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang nagilasin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Usana sa kaitaasan, paladan at minaligdig sa ngaran ng kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ng gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaki ni asin tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man in kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos sa mag-inom kaini, tinang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanan na tipan na papabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan,
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigyo mo na makiatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, ni San Tarcisio, asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa akimong Sesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang sambong kakanon sa rualdaw, itaong mo sa asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buya, asin nare kami pagdaraan sa sugod, kundi agawa kami
Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo, are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kang tanda ning katuninungan. Nagpaparakan mga kasalanan kinabang, kairaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalanan kinabang, kairaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kang kinabang, tawi kami. Uyang kordero kan Diyos, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, warasan sa mo na mga napano ning kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa nagkapirang anunsyo and note. Ngunyan po, primerong Domingo kan bulan na Hulyo, magkakaigwanin second collection bilang sa tuyang regular na suporta sa pangaipo kan seminaryo. Padagos po ang pagpakarahay kan sa tuyang simbahan sa masunod na tulong simana, ma-adjust po girare kita ning kadikit, pasiring dyan sa hurihan, ining altar, taigwa pong aayuson, ining first span kan sa tuyang kisame. Kaya padagos po ang hinahagad kong asistensya pinansyal kan sa tuyang proyekto digdi sa simbahan, tangani maging pusog po ang sa tuyang kisame kan sa tuyang simbahan. Available na po ang Bible, customized Bible sa Bicol. Available po ini sa parokya. Asin sinasadol ko po ang gabos na pamilya na magkaigwanin kopya tanganing sa pag-andam niyato sa pangaji kay baan mga saradit na komunidad igwa po kitang Biblia nagagamiton. So ini po available sa satuyang opisina. Siring po kang sinabi ko kasubago, igwa po kita ning recruitment of catechists na magkakatekesis sa tuyang mga barangay. Ninhuli po ta chapel based na po ang pagkatekesis ta, mantang dai pa full ang face to face sa mga eskwelahan. Igwa po ni basic orientation seminar na mapuon ngunya na Hulyo 15. Mag-inquire na lang po sa Parish Catechetical Ministry o sa opisina kan sa tong parokya. Padagos po ako nagpapasalamat sa mga nagmamakulog sa satuya, lalo na sa pagpakarahay kan sa mga proyekto kan sa tuyang simbahan. Kung sa indo pong maobserbaran, permi ko man pigre-report sa indo ang mga nagdudonar kada semana, pero so far, nadangog po nindo, panaro-saro po ang nag-donation na ang nare-receive ko. So, siguro duro dagdagan ta po, tangani na mas mapadali ang satuyang proyekto. So kung nakaka-angat-angat man po kamo sa buhay, dahil po kamo magduwa-duwa na magdulot, mag-contribute, mag-ambag sa padagos na proyekto kan sa tuyang simbahan. Ini po simbahan nindo, pagkatapos kan termino ko digdi, iwawalat ko ining simbahan sa indo na sana maayos, pakarhay, asin safe ang gabos. Bago po ang sunod, ang installation, ang oath-taking po kang mga opisyalis kang mga sakristan. Ngunyan, sa tuyang masasaksihan, ang opisyal na pagdesignar, asin pag-ako kan mga posisyon, kan mga bagong opisyales, kan mga sakristan, kan sa tuyang parokya. Babasahon ngunyan ni Brother Ivan Dave Eclarinal, bilang election officer ang mga pangaran kan bagong grupo nin mga opisyales kan mga sakristan para sa taon 2022-2023. Reverendo Padre Albert S. Orillo, asin banwaan nin Diyos, sa kuyang ipinipresentar sa imo ang mga bagong opisyales kan mga sakristan kan sa tuyang parokya para sa taon 2022 hasta 2023. Working Committees, Social Media, Brother Mario Emanuel Obrero. Palakpakan ta. Physical Planning, Brother John Francis Sagada. Social Services, Brother John Arvin P. Bergonya. Worship, Liturgy, Brother Carl Lawrence Alarcon.
Treasurer, Brother Adrian Barnabas T. Balwis. Secretary, Brother Lansley R. Gabarda. Vice President, Brother Stephen Kit O. Laganson. And President, Brother Daniel V. Masindo. Namumutan ng mga aki ni Kristo, kamo napadigdi sa pagpahayag kan sa inyong pagmauot na maglingkod sa parokya. Kamo pinili bako sa paglingkodan, kundi maglingkod na may kaugmahan asing kapakumbabaan. Isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagan kan Ebanghelyo ni Kristo, tangan na maging mabungaan sa inyong pagserbisyo. Sa atubang kan banwaan nin Diyos, asing kan sa inyong kura paroko, asin sa atubang kan kagurangnan na nag-apod sa Indo, ipahayag tabi nindo ang kamuutan na iyan na kamo maglilingkod sa simbahan na may dalisay na pagkamuot. Magsimbag sa lambang paghapot. Ano kamo nanunuga na maimbod nindong uutubon ang mga katungdan na pinagkatiwala sa Indo bilang mga opisyalis kan ministeryo kan altar servers digdi sa tuyang parokya? Magsimbag tabi ning kusog. Ulit, ano kamo nanunuga na maimbod nindong uutubon ang mga katungdan na pinagkatiwala sa Indo bilang mga opisyalis kan Ministry of Altar Servers digdi sa satong parokya? Oo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa inyong sadiri sa liputok na paglingkod sa simbahan para sa karahayan kan banwaan ni Diyos? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magtatrabaho tangani na maabot ang misyon as pangaturugan kan parokya kan Santa Cruz na magtalubo ang gabo sa miyembros kan komunidad sa kabanalan asin matabangan sa indang kondisyon sa buhay tanganing maengat ang sa indang dignidad bilang mga aki nin Diyos? Opo, sa tabang nin kagurangnan. Darhon lugod din kagurangnan sa kapanuan mga bagay na sa indong napunan. Amen. Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa imong banwaan, tangan iharubay ang pagkasaruro sa pagtubod, paglamas ng pagkamuot. Bendisyon ni ining mga lideres kan samuyang ministeryo, warasa na sa paagikan sa indang pangaturugan asin direksyon, lugod sinda bulanos na makapaglingkod na may dedikasyon asin kapakumbabaan. Tugutin ang sa imong espiritu magiya sa indang mga trabaho, tangan ina sinda makapaglingkod nin husay sa banwaan ng Diyos, mautublugod ninda ang sa indang katungdan bilang sa indang pagsumaro sa misyon ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Ini sa mong hinahagad huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Bilang tandakan sa tong pag-ako sa inda, magpalakpak po kita. So congratulations sa mga bagong mga officers kang altar servers. After po kang final blessing, may presentation po ang mga sakristan. Pero kung gustong magpawalat, magdalan, so nagmamadali, pwede nang magpuli after may final blessing. Pero kung gusto pa, pwedeng magtukaw. Matindog po kita, matao ko ang final blessing. Ang kagurangnan mapasa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan natin. So, pwede pong magtukaw for the presentation kang mga sakristan.
Okay, sumunod po, picture taking.